Bonjour et bonsoir, bienvenue dans une autre vidéo. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. به یه ویدئوی دیگه با مریم خوش اومدید. در این ویدئو من قصد دارم که شما رو با افعالی آشنا کنم که شما رو از صفر به انتهای A1 یعنی ابتدای A2 میرسونه. خب این قسمت اول خواهد بود. همینطوری که میبینید قراره با صرف فعل و مثالی هم از اونها آشنا بشیم. من فکر میکنم این ویدیو خیلی میتونه در سرعت شما مؤثر باشه در یادگیری. خب بریم ببینیم. ممنونم از کسایی که همچنان ما رو فالو دارن و اگر این که دوست دارید پست های بعدی رو داشته باشید لطفا سابسکرایب بفرمایید. خب اولین فعلی که قراره بهش بپردازیم و در ابتدای کار خیلی به درد میخوره فعل avoir هست. avoir به معنای داشتن هست. به این میگن صرف فعل یعنی کنژوگزون. کنژوگزون یعنی صرف فعل avoir. j'ai یعنی من دارم. j'ai. tu as تو داری. il a elle a on a nous avons vous avez ils ont elles ont. خب حتما با فاعل ها یا سوژه ها آشنا هستید دیگه. من بنا رو بر این میگیرم که شما با سوژه ها آشنا هستید. سوژه هایی مثل je، من، tu، تو، il، elle، on که سوم شخص هستن، nous یعنی ما، vous شما. حالا یا شمای جمع یا شمای مؤدبانه. il آنها، آن آقایون پلوریل و elle فمینا یعنی خانم های پلوریل. elles ont. Exemple, elle a 33 ans. اون خانم 33 سال داره. J'ai peur des chats. J'ai peur. Avoir peur de یه چیزی یعنی ترس داشتن. J'ai peur des chats. chat یعنی گربه. گربه ها جمع. Le verbe être. فعل être یعنی بودن. Je suis, tu es, il est, elle est, on est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. من هستم، تو هستی، او هست، ما هستیم و به این صورت. Exemple, elle est étudiante. She's a student. یعنی اون یک دانش آموزه. فمیننه. میبینید؟ Elle est étudiante. Ils sont gentils. Ils sont gentils. Ils sont آنها هستن مهربان. Gentil. Gentil یک ادجکتیفه و اس پلوریل میگیره. و میدونیم اس پلوریل en français ne se prononce pas. در فرانسه خونده نمیشه. Le verbe aller. فعل رفتن. Je vais. من میرم. Tu vas. Il va. Elle va. On va. Nous allons. Vous allez. Ils vont. Elles vont. Elle va à l'université. اون میره به دانشگاه. Ils vont bien. Ils vont bien. یعنی اونا حالشون خوبه. Ils vont bien. Aimer. Aimer. J'aime. Aimer, ça veut dire بچه اینایی که با آبی نوشته مصدره. Aimer یعنی دوست داشتن. خب حالا باید کنژوگزون کنیمش. J'aime. Tu aimes. Il aime. Elle aime. On aime. Nous aimons. Vous aimez. Ils aiment. Elles aiment. Exemple, nous aimons, liaison میشه وصل میشه. Nous aimons la vie. ما زندگی رو دوست داریم. La vie. Il aime regarder cette série. اون دوست داره ببینه تماشا کنه این سریال. Cette série. Le verbe détester. Ça veut dire
یعنی متنفر بودن. Je déteste. Tu détestes. Il déteste. Elle déteste. On déteste. Nous détestons. Vous détestez. Il déteste. Elle déteste. Elle déteste le mensonge. She hates. دروغ. یادم نیامد دروغ چی میشه فرانسه توی انگلیسی. Lies. peut-être شاید. اون متنفر از دروغ. Elle déteste le mensonge. Vous détestez le sucre. شما متنفری از le sucre. Sucre, ça veut dire شکر. Préférer. ترجیح دادن. مثل انگلیسی prefer. Préférer. P-R-E accent aigu. F-E accent aigu. R-E-R. Je préfère. Tu préfères. Il préfère. Elle préfère. On préfère. اکسانا رو توجه کنید. Nous préférons. Vous préférez. Il préfère. Elle préfère. حالا اگه نمیدونید اسم این اکسان ها چی هستن که بتونید افله کنید، هجی کنید، میتونید این درس از سری ویدیوهای آموزش فرانسه سطح A1 با متد ادیتور رو این درسش که اینجا لینکش رو براتون میذارم ببینید. خب exemple مثال. Je préfère prendre le salade. من ترجیح میدم سالاد بخورم. سالاد بگیرم. prendre معنیای مختلف داره در فرانسه مثل انگلیسی. اینجا به معنای take یا گرفتن یا خریدنه. و حتی prendre معنای خوردن هم میده. پس اینجا میتونه معنای خریدن باشه، گرفتن، خریدن و یا خوردن. Vous préférez aller au parc. Vous préférez شما ترجیح میدید برید به پارک. aller au parc. Accepter پذیرفتن. J'accepte. Tu acceptes. Il accepte. Elle accepte. On accepte. Nous acceptons. Vous acceptez. Ils acceptent. Elles acceptent. Exemple. J'accepte tes excuses. من میپذیرم. قبول میکنم بهانه هات و عذرهاتو. Arriver. رسیدن. J'arrive. یعنی مثل arrive انگلیسیه. Tu arrives. توجه داشته باشید بچه ها. tu هیچ وقت با ضمیر tu یعنی دوم شخص هیچ وقت با شروع فعل که با وایل شروع بشه حذف صورت نمیگه. الیزیون صورت نمیگیره. tu arrives هیچ وقت. فقط tu. il arrive. elle arrive. on arrive. البته برای il elle on هم این میتونه صادق باشه. nous arrivons. vous arrivez. ils arrivent. elles arrivent. attention توجه داشته باشید. سوم شخص مفرد. il arrive. elle arrive. on arrive. troisième personne pluriel. on fait la liaison. ils arrivent. elles arrivent. exemple. vous arrivez quand chez moi. vous arrivez. شما کی میرسی پیش من. acheter. خریدن. buy. j'achète. اینو بچه ها خیلی اشتباه میکنن. کنجوگزونشو و اکسانهاشو. j'achète. tu achètes. il achète. elle achète. on achète. nous achetons. vous achetez. ils achètent. elles achètent. vous achetez 1 kilo de carottes. vous achetez 1 kilo de carottes. 1 کیلو هویج شما میخرید. déjeuner. ça veut dire نهار خوردن. je déjeune. tu déjeunes. il déjeune. elle déjeune. on déjeune. nous déjeunons. یا nous, oui. ou
nous déjeunons. Nous déjeunons. vous déjeunez یا nous déjeunez. دوتایشون درسته. il déjeune elle déjeune. نه تلفظ میشه ولی انت پلوریل که ترمینزون یعنی پایانه فعل هست تلفظ نمیشه که من توی این ویدئو صرف فعل ها رو گروه اول و دوم رو بهش پرداختم. این لینک رو میتونید ببینید که با صرف فعل اینا اینکه قاعده داره فعل اول و دوم آشنا بشین که خیلی خیلی کمکتون میکنه و وقتی بدونید قاعدش چیه خب یه قاعده رو حفظ میکنید و میدونید چیه و نیازی نیستش که مثل اتوماتیک وار فقط حفظ کنید بعضی از فعلا رو. خب بعضی از فعلا ایرگولیه هست یعنی قانون نداره باید حفظش کنید. اوکی. Exemple. On va déjeuner quand? On va déjeuner. میتونیم رو نخونیم. On va déjeuner quand? ما کی قراره کی میخوام این یکم آینده نزدیکه. On va déjeuner quand? On va déjeuner quand? On va déjeuner quand? کی quand یعنی کی چه موقع میخوایم نهار بخوریم. devoir چقدر فعل پرکاربردی این صفحه. devoir یعنی بایستن باید. je dois من باید. tu dois avec S. il doit elle doit on doit avec T. nous devons vous devez ils doivent elles doivent آنها باید doit ils doivent elles doivent اونها باید. Exemple. Je dois faire mes devoirs plus vite. من باید انجام بدم faire تکالیفمو mes devoirs plus vite plus vite سریعتر. و فعل بعدی هم که بسیار پرکاربرده فعل pouvoir devoir pouvoir سوادی توانستن. je peux tu peux avec X. il peut elle peut on peut. nous pouvons vous pouvez ils peuvent elles peuvent. Exemple. Je peux arriver à l'heure. Je peux arriver à l'heure. من میتونم برسم on time. سر موقع. À l'heure. À l'heure. این ورب هم خیلی پرکاربرده. vouloir به معنای خواستن. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, on veut avec T. Nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Exemple. Je ne veux pas que tu fumes ici. که خودشون اینطوری میخورن. Je ne veux pas que tu fumes ici. Je ne veux pas que tu fumes ici. نمیخوام. منفیه. Je ne veux pas که tu تو smoke کنی سیگار بکشی. ici اینجا. venir به معنی آمدن. venir. je viens نزله. tu viens il vient elle vient on vient. nous venons vous venez ils viennent douzaine ENT elles viennent douzaine ENT ils viennent elles viennent. Exemple. Vous venez chez le médecin demain. Vous venez میایید chez le médecin یعنی پیش دکتر در مطب دکتر فردا. demain. faire
عجیب. این ویدئو پرکار برده. عجیب میتونه واقعا بهتون کمک کنه و امیدوارم اینطور باشه. خصوصا برای بچه هایی که تازه شروع کردن. انجام دادن. faire. Je fais با S. Tu fais avec S. Il fait. Elle fait. On fait avec T. Nous faisons. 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 Vous faites. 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 Ils font. Ils font. Elles font. این فعل فعل خیلی ممکنه در تلفظ بچه ها ایراد داشته باشن. Alors, attention. بریم exemple. On fait du sport tous les jours. On fait du sport tous les jours. ما انجام میدیم ورزش میکنیم هر روز. Apprendre یعنی یاد گرفتن. J'apprends avec S. Tu apprends. Il apprend. Elle apprend. On apprend. Nous apprenons. Vous apprenez. Ils apprennent. Elles apprennent. تأکید میکنم با تلفظم که دو زن داره. دو تا ان داره. Exemple. J'apprends le français à Tokyo. J'apprends le français à Tokyo. در توکیو. lire. lire به معنای خواندن. خواندن. Je lis. Tu lis. Il lit. Elle lit. On lit. Nous lisons. Vous lisez. Ils lisent. Elles lisent. Lise. Ils lisent. Elles lisent. Exemple. On lit un bon roman en français. On lit un bon roman en français. ما میخونیم یه رمان بون، یه رمان خوب در فرانسه، یعنی به فرانسه. En français. Écrire. Écrire. Ça veut dire نوشتن. J'écris. Tu écris. Il écrit. Elle écrit. On écrit. Nous écrivons. Vous écrivez. Ils écrivent. Elles écrivent. J'écris une recette de cuisine en français. J'écris une recette de cuisine en français. Ça veut dire من می‌نویسم یک رسیپی، یه دونه دستور پخته آشپزی به فرانسوی. En français. و آخرین ورب این ویدیو ما فعل prendre هست. prendre. همونی که توی یکی از مثال ها داشتیم و گفتم معنی های متفاوتی داره مثل تیک انگلیسیه. Je prends. Tu prends. Il prend. Elle prend. On prend. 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 Nous prenons. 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 Vous prenez. Vous prenez. Ils prennent. Elles prennent. Exemple. Il prend le métro tous les به نظرتون چی؟ tous les matins. Il prend le métro tous les متنش نمیدونم کجا رفته، یعنی هر روز صبح. اون آقا take metro یعنی سوار مترو میشه، مترو میگیره، استفاده میکنه منظور میگیره مترو. tous les jours هر روز یا tous les matins هر روز صبح. اینم از اون ویدئویی که همیشه دلم میخواست داشته باشمش، چون میدونم برای بچهای مبتدی خیلی میتونه خوب باشه. من در ویدئوی بعدی که
اینجا سعی میکنم براتون لینکشو بذارم، در مورد کنژوگزون یعنی صرف فعل گروه اول، فعلای فرانسه که 3 گروه دارن، به گروه اول و گروه دوم، سعی میکنم لینکشو اینجا بذارم که این دوتا رو بتونید با هم دیگه داشته باشید و با هم جلو برین که مکمل هم هستن. Merci de liker, de mettre des commentaires، کامنت میذارید، et partager و share میکنید si اگر این ویدئو vous plaît، مورد پسند شما قرار گرفته. ممنونم که اگه این ویدیو به درد کسی میخوره اونو باهاش پختجه میکنید و با لایک هاتون و کامنتر هاتون به هم انرژی میدید و اگه موضوعی هستش که دوست دارید بهش بپردازم توی کامنت ها میتونید بنویسید و à la prochaine تا دیدار بعدی.